что? Это что? Тэ бэлдээгээ. Бата Мунхай. Серёжа. Сая. Серёжа. Сколько ж человек в Москве живут? 10 миллионов.